Hi, nyob zoo sawv daws, nyob zoo rau txhua leej txhua tus hnub no na. Hnub no ces yog ib hnub uas tshav kub heev li os. Tshav kub dhau lawm os. Hnub no ces kuv Nkauj Mim xws li yog uas yuav pais mus ntais pob kws tej ntawd xwb na. Kuv tus niam hluas thiab kuv wb sawv daws thiab kuv tij laug thiab kuv niam peb sawv daws na. Nyob rau ntawm no ces peb cov nyuj cov npua tej ntawd os. Ntawm no ces nws yog uas peb thaj chaw peb tuaj tu hlais zaub nyuj thiab tuaj tu peb cov nyuj, tuaj tu peb cov npua tej ntawd na. Hnub no yog ib hnub uas tshav kub kub heev li os. Ib tsoom saib sawv daws nej leej twg uas los pom kuv Nkauj Mim no ces ho hais nyob zoo thiab pab txhawb nqa kuv thiab nawb, kom kuv thiaj li muaj siab los ua kuv cov YouTube thiab kuv thiaj muaj siab los thaij video mus txuas ntxiv tom ntej os. Mus yuav ib lub qhwv los yog muab cua li ob ces muab qhwv ib pob. Muaj ib co qhwv zaj ntug muab kaw sw. Ib lub veej tsam lawm. Thiab tsau li ob hab so caj dab. Tsau kam lawm. Yog tsau tsis kam mas sib cog sw sw. Hmoob neeg twb tshau nkees, nag hmoov twb nkees nkees tiag. Ntsuv tsis nkees thiaj sab tsees los. Tej nkees nkees yus twb tsuas tsis tau. Nag nkees rau hnub ni, hnub zov li ob hab yog tsaug zog lawm. Peb lim lim lim. Tab tab tab. Sib sib zog. Yeej muab ntswj kho ib kho me me tsis txuas. Cov plab ntim ntim. Khi ob lwm nyob li mas thiaj li kho. Nws tsis hlaub los. Yus muab kub no nws tsis hlaub. Nws khi ob lwm li mas tab yus zam tsis ceeb kab nws tsis hlaub. Yog tias yus tsis quab mas yus yeej zam tab tab. Koj mam xwb ces neb mus zoo li. Mus thaum twg twb tau. Nab ntsis tus nyuam qaib coj ntig tau cov xeem txuas ib ntus. Ib ntus daj ib ntus dub. Coj ntig tau. Nws coj ko taw thiab dub tas ka, nws ntig tau nws daj tis ya. Ua hauj lwm cov kab mas mam laj tsawm, laj tsawm chaw teb, muab lawv tsawm tsawm. Nyob tsis xav ua li mas tas mus tiag, peb ho zoo siab lwm tus, tej zaum mas lawv nyuam zaj tiag los cov cuab tsib mab sua no paub tas tias mab teb mab tias, mab tsis teb, yog los coj ua hauj lwm tod xwb. Ces xij, peb tus xij, tsem tsem li. Thiab ces nws hu li thiab muaj hauj lwm teb nws tias ib zaug, ces xij, hu peb zaug lawm ces Lab coj ntau ces lab tsis ib yam nyob rau yus cov Hmoob ces tias sib thaum twg mas ua thaum twg. Lab kib teem li muaj neeg mas lawv paub tias kom yus nyob tsaws ntawd xwb. Lab tsis ib yam nyob yus ua qoob ua loo cia tias ua tsis tas kab lwm hnub mam li qhia. Cov cuab tsib mas tes tes neeg khib khib, yus ua lab tsawv yus ua deb, yus ua tsis txhaum thiab yus ua txhaum mas cem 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 yus qhov muag dub ntsia li. Xav ntsia ces ntsia, ua qhov muag dub txiv rau yus kom yus ntshai ntshai thiab tham cem cem yus twb xav quaj. Yus lam laus, yus lam loj loj kab yus twb txawj tu siab. Paub yam twg mas, yam twg cob no tes cob. Xij, yus ua lab zog ces hais tsis mas lab cem xwb las niam. Cem ces yus twb tsis paub tu siab. Lab cem thiaj paub tu siab, thiaj paub txog nyiaj. Thiaj paub txog kev khwv nyiaj. Nws yam twg twb khwv tas nrho. Kuv me ib qho ces tsis khwv. Pom thaum mus ua tias ua ib zaug puag ncas, công ty puag ncas tias Hải Dương na, xaws khaub ncaws xwb, tsis paub xaws ces lawv los cem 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 tsuas tsis quaj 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 yog dab tsi. Yus ntxib teem, yus tis tus Hmoob xyaw, lawv cov niag Nyab Laj ces lawv cov pog yig thiab ces cem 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 yus, lawv muaj tej tus lawv ntsia yus txom nyem mas. Niam hu tus Vij Nthais thab mus lawm coj tus khwb. Khwb xwb. Mus xyaum, thaj xyoo 20 rau. Mus xyaum mas nws them lawm, lawv them ne. Lawv them rau nws. Ib yam li lawv ua ntau, ua ib xyoo tau 20 rau los. Ua ntau lawv tseb ntau los ho tsis pab tej lawv hu seb tus twg. Ces mus ces lawv cem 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 ces laj laj ua. Ua txiab lawv tsis pub los thiab. Lawv tsis pub los tseg. Ces lawv nyias los nyias tas ces quaj quaj. Nws thiaj li qhia mus txog tom kiag tus laus tsi, thiaj li qhia nws tias yuav mus kom nws qhia tus tswv tias tus laus mam li pab nws hais tias lawv them mus cov txiaj thiab tus laus no mam ntiab tsheb nws los ces nws thiaj li tau los. Ces xyoo li tu siab ntsho tsis mus. Xyov cas nrog yau nyuj ib leeg nrog yam los nrog me ib tug, ib tug me ntxhais mas ib yam li yam me zog. Ua zog mas yus paub lawv lus, tsis paub mas haj yam cem. Yog. Yog tias ib yam peb mus de ci mas ib hnub yus tias tij taij yus pem hav zoov tias tsis muaj neeg coj. De kas fes mas ib hnub ntau ne yom niam? Ib tiab ib txhiab xwb ne. Ib tiab ib txhiab ces ib hnub yus de tau ntau? Ib hnub yus de tau, yog txi txi mus tau 400 thiab. 400. 400 tiab mas tau 400 txhiab thiab mas yus tseem noj li. Tias tsis txi mas tej hnub tau ces 300. Ib yam tiaj me ntsis thiab ces. Muaj ntsaum pom pom me mas. Laj luaj du du tsis muaj. De dab noog los qhov twg? Dab noog, tsuas laj tshuaj. Ub, yus tus niam teb los tseg kom peb mus de ib tes roob, ib tes roob 40 txhiab mas yuav muaj ntsaum tiag tiag. Ib tes roob 40 txhiab mas ib hnub mas paub leej tes roob yog ciaj. 24 tes roob mas ntshe tau sib ntsaum. Ib hnub ntshe de 12 tes roob xwb os. Tab su thiab kom peb mus. Peb muab khi li no na, khi li no tas ces peb mam muab ziab, muab ziab ces thaum twg nws qhuav qhuav ces peb mam li muab los dhas na. Cov pob kws no ces su no los los nag twb tsis zoo li os, twb liam tag lawm. Los cov pob, cov nas daus ces ua rau peb cov pob kws liam ob peb phaum ob peb phaum ces su no ces ntshe peb yuav tshaib mov ib xyoos los vim tias peb cov pob kws no nws twb liam tas twb tsis zoo li txhua txhua xyoo lawm na. Ces peb su no ntais tau los kuj ntais tau tib cov me me, nej pom pom kuv tab tom tuav ntawm no xwb na. Muab ua tsheej tshais li no ces muab khi, muab coj los khi. Muab khi ces mam li coj mus ziab, coj mus ziab tag ces pom mas dai ntau. Mas yog tias nws ne tsis muaj chaw coj nyob puas nyob ib kab twb kws no niam, cia tsis muaj chaw dai ne thaum los na. Mas qhov ncas ces yuav pob los li cas, pob cov lawm ces lawv thauj los tas tso los tseg los li cas. Twb tsis muaj txiab na. Qhov ntawd thauj ob peb tsom tej ces yus thauj yus neeg ib tsam tas. Ob peb tsom mas deb deb thiab qhov twb tsis muaj txiaj tas ntau. Yog tias muab teb tsis tseem liab qab li mas tiam sis tsam chaw mas teb li dua mus dua los coj pob kws ntsia thiab. Yog tias paub cov lawm na kom lawv teb los sis teb. Tab hnav niam tais haj lawv ho lawv tias yuav ob tsom lawv tub tais ne, koj noob ne. Mas khaub ncaws ne, peb khaub ncaws ne. Khaub ncaws tsawg pob noob na. Tsib pob noob. Tas ntshe koj tseb ne mus rau tid ne. Qhov peb ntais ntais tab tom ntais ntais no na. Lawv muab lawv ntau liam tas. Twb tsis tim yuav ne, tim ntuj ua ntuj los ne. Thiab tau ob peb xyoos hoj teb tsis tau tshwj liab, tshwj seb tas. Saib ni los xyoo ni peb rau cov tshwj liab rau ces tsis seb. Yog kws los ne, ib yam saib ni tej nram teb muab ntais los tsis tseg dai ces Loj loj rau saum cov laj pab ces tsis lim si ces lwj lwj lwj. Yog thiab. Saib ub ces ntiab lawv cov me nyuam yaus mus ev ces ev ib kam los li me ces yus los so me ntsis yus muab khi tas ces yus muab dai tas nws tsis liam. Ntiab lawv ev ib kam hab ntag. Ib ncaj kam 10 txhiab. Ntiab lawv cov me nyuam yaus mus ces ev ib zaug so tso ib zaug tso. Mas yog. Ces yus los so ces yus khi yus dai tas yus mam tso mus ces. Puas ncaj kab hauv deb thiab no? Puas ncaj kab hauv deb thiab? Ub, puas tsaib ub muaj pob ces pob loj loj nte nte ces. Me, nqeeb lub plaj, lub plaj puas tas, khi plaj. Yus los so ces tseem luaj li tej lub loj loj nte nte cov ntoo uas coob kuj na xwb. Ces ntais sai sai mas. Ntiab lawv cov me nyuam yaus mus nyias ntais nyias kawm nyias tseg nyias tw ces los txog tsev ces yus, tag kis yus ev zog los ces yus los so yus muab khi dai tas, yus ua hauj lwm tej muaj tias plaub teev tsib teev tej mam mus kab tau dub ces twb los txog tsev ces. Cov qhov plaub tsis txawj nte los kab mas kag. Tsis nte os. Twb nyiam nte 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 nte, qhov ncav pob tw ces yus nag thiaj zoo kab. Deb nag li so. Niam, co twb tsis nte li mas co, co tim co nag. Tag tag paj mas nws coj dub dub mas niam. Co ces tim co niag daj daj, tim co niag lab ho mus mus sub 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 ces twb tsis txawj nte, tsis heev no xwb. Nyob ne, yus pom lawv muaj plaub nte nte ces yus cov ntshaw cov ntshaw xwb yus haj ntsia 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 thiab na. Mas cov ntawd yog plaub hau cua xwb los. Ha? Ntub nag mas tsis zoo os. Ntshe yog li no lauj. Yuav mus qhov twg ua zam ces muab looj, ntxwb ntxwg daiv yam cov qos plaub hau muab kauv rau xyov yuav qhawb. Mas cov plaub hau leej ntawd twb tsis zoo nkauj li cov tiag tiag. Yog, nyias zoo lawm nyias. Thiab nws li ko nws twb tsis cov plaub tiag tiag ne. Twb tsis yog mas ib yam li cov tsis cov twb tsis huj zas li yus cov na. Yus cov mas yus nyiam muab ntsis li cas koj twb ntsis tau. Cov no txhob zoo ntsis yam li los. Cov no ntsis ntshe nws caus nws pob. Daj los muaj, dub dub los muaj. Cov niag twb zas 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 ob peb zaug nws twb yuav tshuaj los zas kom dub dub ces txhob los daj daj na. Zas tas koj lub puag hli nws coj qab zoo nws li qub tuaj ces. Twb tsis nyiam cov plaub hau daj daj na li na. Tej thaum mus qhov twg tej lawv tias ob cas plaub hau niag lub nyob ni tuaj lawv hais rau li xwb. Zoo tiag li lawv cov lawv eb nws ho tsis daj thaum qhov xub nws daj tseem ya ntsis. Daj, daj tias qhov nws txab txab. Plaub hau nte nte mas, yam twg los twb tsis zoo li yus lub siab xav. Plaub hau nte nte mas yus hnav ib ce khaub ncaws los koj com phim na. Phim ib ce khaub ncaws. Maiv kas hau, tau tau. Cov teb ntawm nej puas zoo vag ntoo puas zoo ub ni tej ne? Tsis tshua ntuag. Vag leej tej mas zoo mas. Ntoo tej tus muaj ntsis iab iab. Peb cov pob kws Cov loj tag nrho yog cov no na. Cov loj tag nrho cov ni xwb. Thaum uas tej xyoo zoo zoo mas haj tseem npe tshiab. Tej co kom muaj qee xyoo loj loj mas loj ib yam tej li hab loj dua yom. Tej me ntsis thiab, tej phav ntsis thiab, saib ub mas zoo dua, tej dai lam niag tid tub zoo ntsia. Tib laug los mas nws haj los muab thaij thaij. Cov puab nws lu lu haj heej na. Xij li los su li mas haj yog pob kws zoo thiab os. Ob ntsia los nag loj loj tab sis ua nws tod peb tod peb tod tiag na. Cov lag muab nws ntaus tu tas kab nws ua tiag hla nws ntaus tuaj nws ua nws tau ib yam pob pob yus mas ntshe. Yus ntshe tib tib tsis zoo mom ntag thiab os. Tsis zoo li. Peb hlav tsis tau tuaj na. Nws yog li tsab. Xij, qhov nej mas yus txhob xam no los. Yus ho nte tej qhua niam. Muab thav tas mas ntxuaj tas mas mam muab qhwv tso tseg los los li cas? Ib xyoos tej thav tau tsawg xeeb tej tias? Tsab ni tau 18 xeeb, tsab ub tau tias yog 23 xeeb coj los zoo li tias. Nyob ni mas twb ntau ntau thiab. Ntau, thav pob khav nkaus li. Tsab ni tau 30 xeeb na. Saib ub zoo li ntsis, tseem ib hnub tsaus ntuj. Yog tias yus dhas yus xwb mas yuav ua yus ob peb hnub dhas xwb. Dhas tej hnub tsis su tseg ces ib hnub dhas ib tug, ib hnub dhas ib tug. Thiaj tsis laj xawb yus txha los. Yog thiab. Tshiab tshiab tes os. Yog, tshiab tshiab tes los? Hais tsis yog, dhas yog pob kws no tshiab tshiab tes os. Mas nws yog nws tshiab tsis dhas mas. Yus xwb xwb cov txha ni yus. Yog los. Yus khaws txha ntim tej. Ces siv mus siv los ces mas muab kob puas hau tsev li. Yus tsis pua ces cheb kiag du du ces tseeb li dhas kiag. Nyob saum nthab mas tuam kiag nws cia dej ces coj mus saum nthab tawm khaws ntog tso tus cia dej los hau. Ua li koj twb zoo mas. Mas yog thau tag nrho txhij loj txhij me sawv daws tuaj los. Sawv daws sib pab yom. Tsawg ces yus lub zos thiaj li tsa txheeb ze. Thaum dhas mas tsev tej niag uas pa tsev tsev pog tsev, uas tej niag qho ntswg tej, tej niag qho muag caj dab taub hau tej paug paug dawb dawb tas na. Yog no, yog tsis tshua ntsu nkhawb mas tsis tshua txhawb thiab, ntsu nkhawb mas txhawb txhawb yus, yus tseem txham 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 thiab si. Yog no lauj. Cov pob kws dai kiag ni ces yus paub muaj cov saum nthab mas tsis txhawb. Nws tsis tshua paug thiab. Yog tias muaj ib yam coj tso saum nthab tso txhawb txhawb no mas paug pluas tshau li ntsu nkhawb li. Mas twb txhawb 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 li qhov ntswg iab. Yog lauj. Tsis mus nrog lawv tij mas lawv tsis nrog yus tij thiab ces. Tsis sib pauj zog sib pab no. Pauj zog ua ces thiaj li yus tus puab ua li ua tsis txawj tas thiab yus cov nkees. Sawv daws sib pab ces tab tsis muaj tsiaj sawv daws noj zaub mom, noj zaub mom tej. Txawm yog thiab. Yus tim lub taub hau npua li los hau. Ib lub tab hau npua ntshe ob peb puas thiab niam. Peb plaub puas tej tiag. Yog muaj txiaj tsis muaj txiaj mas cov laj. Ua li ntawd mas cov laj lawv noj mas twb tsis zoo hais lawv kuj ua. Ob peb xyoos peb noj teb zaub mov kwv. Niam lub ne tsis yuav. Ces hnub poob laus mas yuav ib lub ntxuaj cua los xyov cov so kab, xyov cov twb tsis pom tshab kub thiab mas cas cov so li yam. Ib yam nws yuav los nthav tej, ib yam ua ua cov pob kws nws sib pom pom ya ya pa tej tod. Thiab kev kev nyab tsuas yus kev kev tab hau tej. Ib lub tsib chim dhas kws ho npag txiaj niam. Ib co ob lub nta thau nom tsuam los thiab. Peb lub zos li tau ob lub thiab. Tav yuav lub. Qhov ni tiag paub na. Ntxuaj xyov tsuas peb ib tse ib puas. Lub niam ntses tis lub lub mus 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 tsis mus los. Ntshe kuv mus vov mas ces ib zaug qhov mus sib tau tau lawm. Sib nkees nkees. Sib nkees nkees sib tsis tau zog. Hab nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv sawv daws. Hnub no ces kuv zaj video ces kuv thaij los xaus li no xwb nawb. Ua tsaug ntau ntau rau nej nrog saib kuv zaj video hnub no. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb. Sib ntsib dua.